Auðvitað hugsa allir heim. Og sjúkrahús er nú sjaldan valinn staður, sko, þannig að þetta er alltaf einhver áfangi í lífinu sem þó að sér geti verið góðs, þá enginn að velja sér þennan stað. Og maður sér það til þess kannski bara að hvað bara margir stefna heim jól. Þetta jól verða svona einhver dagsetningar í huga fólks. Ég ætla að reyna að komast heim, sko. Bati fyrir jól. Og maður sér það alltaf barnafjölskyldunum hvað gríðarlega mikilvægt að komast heim. Það er erfitt að halda jól sem barna og barnaspítala, þó að sér hugsa vel fólk. Hér er alltaf inni fullt af fjölskyldum og einstaklingum og sumir eru að fá góð tíðindi og aðrir eru að bíða og aðrir eru að fá erfið tíðindi. Þannig að hér er öll tilfinningaflóran. Þetta er svolítið sérstakur tími vilt að sjúkrarásuna hverju ári því að þetta er svona tími tilfinninga sem maður segir. Það sem er sárt verður sárara og þannig að fólk þarf oft alltaf mikla svona eðlilega mikla athygli og við reynum að sinna fjölskyldum og einstaklingum í þessum aðstæðum. Sumir komast heim og aðrir komast ekki heim. Sál huggar sál sko og við erum að hlusta á fólk og hvernig þeim gengur og hvernig þeim líður og erum að hjálpa fólki að tala saman og erum að svona hlúa að því líka að hér sé svona stundir, við erum að fá hér inn tónlistafólk og við erum að fá hér inn helgistundir og ýmislegt svona sem bara svona gleður sálina sko. Og svo á barnaspítalanum þar sem ég mikið á daginn, þar koma margir skemmtikraftar nánast daglega sko þegar nærtir á jólum. Misgáfulegir sko. Allt frá því að vera íspinnir eða það vera jólasjóna, sko. Bara það er líka bara góð stemning hjá starfsfólkinu hérna um jólin. Það er fólkinu þykir nú vænt um hvert annað og fólk reynir svolítið að hlúa hvert öðru líka sem starfsfólk. Það er oft góðar minningar og góðar stundir sem maður hefur átt hérna um jól, hvort sem það er nótt eða dagur.